تغالين كان ريسوي هو سيا لوبجيكتيف دو جور دويا سي كو اكيد فرانك فرنسا يكون اذا غنفرد ذاك موريال اكيد نبد ثما واذا كي لان دابور ذاك باريو ابري سورتو محبسين لان دي ثمورث او كنت محبسين دونك اساكيا surtout évidemment c'est un soutien pour les détenus on exige leur libération immédiate هاد بالدعنيا ارثما نتوشو لين عندك دريان ساعان في واشو يكشمن على الحبس في قبايليف ثنكاروث سي l'annulation de l'article 87 bis et de toutes les charges prononcées sur ces instructions. أولي اللي كان ذا وزلان الدنيا كان أين دن قارية لا سيثمثلنا في ستمثين أثمثلنا إلاني الحبس يا بعد ويدي لان كونداني مور أثناء دون لي كولوار دو لا مور وروينا راه سنكني ميم دون لي كولوار دو لا مور ils sont en isolement total أكن اللان أثناء دوك يدربوزن سداو ثمورث فكان أدينا بلي كيثمثل التسكي قبايليين مالوريزمون مش باس نربي ذي الفيلم سوالين مش باس نربي شون لي فيلم نزيك نسوالي لي فيلم وسترن مسلسل ني بعرف ان يطرقين مثل كنت نسويات سوار القهوه اتسير ضغط تصد سي اون رياليتي ويجي 54 يلسن لي قبايليين امورا مقام دي سن الاربعين ثلاثن بوينت نفس ديانت الاربعين ثلاثن بوينت نفسني رجازن غانت الران سيت فلنا بظن المي الراونا داخل الدربوزن السنساليه مزالاميه حكمت فلاس شنو نكزم وقرو ديما انا شو خدم العرور وذا جزائري نثني ديرنا على وين ندير ديرنا على فيولونس نكوني سواد سمنو بلا سمنو بوذ من التلويث ثقيت صغري يوثمثلنا ما وذي لاني ثمورت اما وذي لاني ثمورت ضرانين اشكون نزرع اكنوك نلا اكنوك ثلام اكنوك ثلامت nous subissons la répression nous subissons la pression nous subissons la dictature de ceux des voyous qui tiennent le pouvoir ثمورت الجزائر غضرند العجب في ثمورت قبايليت وتعطي غير في الاول او دينا كان تنميرتي مدار ميتي غرياكي زول في الاول تنميرت نوان كلمه لا ميمي دوسا ميمي دارم في غريان قبايليت في غريان محبوس اليتي دايرن يرتسوا دي الحبس وذابون امهرسن الجزائري لو ميساج دو مس اسلوي فرحه مهني كل ويد يسمى الموريال وكل الصحون هاي اللي كان في الفيسا بين الشبحان وهذا كان الخبر بعدي لكن ذكر الكريم في شلون يدير هذا الاشتباهات بسبب دي مليون دجاج ديزل مليون دجاج الحال الجاية والساد داشو يبقى مو كونترير السخون استقبالي في السن هذا يقبلين وين يتهزوا واحد الجبردان وكلش يعدم أكلين وسام لكن يفزع ذهبيا وانتشريا من 16 ديغري أريد يسمي المبنى 20 ديغري أميال السبواس مرور السينة كل يوم أكون شكرا دابور ودينا تنميت أكون سنمرة واستخدمنا قد خلنا كلمات والسوافون الإدفكام هو من نوع قبيلي يثبتون وكما يغنون البلاد وذابون مسبقين وذابون مهرسة هذا تسكت الأخبار قالت موت في السنن ذاك الوادي المذهب الجبانيس ويتكلم مع 20 فبراير إذا قص بيسال في بداية جلسات أسن الزوزف وهذا أسن القشع وهذا دليل حدا في تيساس دليل تيساس ذي الكوراج عياك دي كاليتي بيزمهم أنا مليون أنا مسعود ولكن من قبل لحدا ما قدر يكون السوسم ما قدر نغنى الثير ظرف بلين أنا ربحون إذن السجين تغرين نتولرس تغرين نديفديو نتمسك بيدي ولكن مسؤولية تشكيلها في الأول أنا غادي نكمل وجاو تبيت
maintenant de la section estudiantine du Canada à Guinée. Il a une déclaration. الزول في الاول دونك اذا تزوال بغا يكون سنيمرا يكون يدير زان يدير اللي تغري تيجمعت ود سنيمرا هذا فوقنا امريك دو نور يدي غرام وبدي غاين ولكن ندن بدار ثم وثمثنا غيدي فوق دي فرنسا وثمثنا غيدي تغري شي تمورتي دينا شنو اذا سير منا غيدي قرينا تنميرتني à nos frères et sœurs kabyles de la diaspora, notamment les Kabyles du Canada, au vu des conditions de répression féroce que subit la Kabylie actuellement de la part du régime colonial algérien. Nous demeurons le seul et unique espoir du peuple kabyle. Ces jeunes détenus au dossier vide ont été condamnés à mort par le tribunal criminel d'Alger et sont mis dans des cachots et traités comme de vrais terroristes. La déclaration de la coordination MAC Amérique du Nord. Kabylie, ma patrie meurtrie, Kabylie, prison à ciel ouvert. Nous, militants de la coordination MAC Amérique du Nord, refusons de nous taire devant le climat de terreur qui sévit en Kabylie. La situation déplorable et inacceptable que vit la Kabylie et la répression qui s'abat sur notre peuple nous interpelle. أول هو يما رشيد أكيد دلنا كوني لقد نفس وكذا مثلنا توحقرا البطلة كي ديريت كوني لقا الشارع هذا ما فغن هاد فغن خاطر توحسن ديال البطل تم وحقرا نيت عناني ماشي يسير الكفري لا نديز سارم هاد فغن سري عجلان أماكن اللاج كوني أنبد ومازال أنبد دلواجب لنا نبدا غورسن خاطر فلان غيكملها الحبس يمكن فلا سن انا نبدي وكنا تفهم. Un message par téléphone des sections des USA, Azel Ifelalen, section de Chicago. سلميت الى كورديناسيون ماك امريك دي نور يديك فنوال الى السكسيون ماك شيكاغو دونك أزلت لون المرة زلت لكم في المرة تنمية النواب تنمية الكونت يدير الدان وتغري لا كورديناسيون ويجيب كلان واحد تغرين أكسيون بور لا كابيني 35 de Paris c'était bon, c'était magnifique chose là. Mourad Atilwounas, section de Pennsylvanie. سدنا أسمر تقبيلي أتشدنا في محبس تم زمن أعود جراحهم في لون وتم زوجة جديد جن نقدي شديد أفوس بخفوس مثلا تموز القبيل حواج يكون يقرب لممكن لن تظهر لن يتم اتفاق بينيت أذكرون كنس قبيليت أسماء الحق والقرية أقبيلين قبيليت تبقى من تقاروش أظهرون المشآت تثمر تقبيلي السنين كل شيء يفرنس قبيلي زي مثلا تنميرت إمارات ثورة غاد نسال أرزق البشير de la section de San Francisco. وكيما في الشيء يتحزنون بشمورة يتمر في القبيل يتساعدين يدروا مع السلطات البطل يلبس في نفسه الذي يدخل الجميع أما في كندا أما فرنسا والإيطالي كان كان تغري وكلمات تغري وتقبيلش زولك مثلا نسد هذاكي وكرس في كافودي مثلا سمعتينا كارك الحوس تمورت الجزائر فندي سعدي في لسن البطل ايوا كدارني كيد سنف كافودي وكادي ديفان دي باريا ساكينا خدم ما مارش نسن سي سوليداريتي سي لا سوليداريتي اونتر كابيل الى انو في منا ايوا كن حضر تمورت القبيل نحضر ثلاث في سماثيلنا Rachid Bendo et qui va lire un message. Dans des conditions extrêmement difficiles. Les organisations des droits de la personne dénombrent plusieurs centaines de personnes emprisonnées injustement en Algérie sur la base de fausses allégations et plus particulièrement des Kabyles. Depuis le début du mois de mars, nous avons appris que plusieurs d'entre eux ont été condamnés à des amendes et à plusieurs années de prison. Parmi eux, Kamera Naïtsid,
qui a été condamnée à 2 ans de prison. J'avais eu l'honneur de la saluer au Parlement fédéral lors de son passage à Ottawa en 2017. En tant que coprésident du Congrès mondial Amazigh, elle serait coupable d'atteinte à l'unité nationale et d'avoir des liens présumés avec le mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie. Un mouvement politique qui a toujours agi de manière pacifique et dont les activités étaient tolérées par les autorités algériennes jusqu'en 2020. Et on remercie infiniment l'ami de la Kabylie, M. Mario Beaulieu. Isabelle Dian, la présidente de la commission de citoyenneté du Bloc québécois. Bonjour tout le monde, je suis honorée d'être ici avec vous aujourd'hui. C'est certain que Mario a déjà très bien exprimé la position du Bloc québécois, puis comment nous on défend la démocratie, les droits individuels, le droit à l'autodétermination. Ce qui se passe en ce moment à Kabylie, c'est un crime contre l'humanité. Il y a de la violence, des emprisonnements pour des opinions, des mutilations, les femmes sont attaquées. Ils brûlent les territoires, c'est très grave. Puis c'est important que, en tant que politiciens, en tant que gens décideurs, on se positionne puis qu'on prenne le temps de dire, puis de dénoncer, puis d'appeler les choses telles qu'elles sont. C'est pour ça que Mario Beaulieu a déposé déjà une pétition. On en a une deuxième qui va rouler. Mais l'important, c'est que vous existiez dans l'espace médiatique, que les gouvernement soit au courant de ce qui se passe chez vous pour qu'il puisse se passer quelque chose, pour que les choses changent. Si les gens n'en parlent pas, il n'y aura pas de changement. Donc, c'est nos valeurs au Québec, l'autodétermination, la liberté, la démocratie, la voix du peuple qui doit être entendue. Toutes les fois, toutes les valeurs peuvent cohabiter dans le respect. Toutes les nations peuvent s'exprimer. Et donc, à cause de ça, le Québec va toujours être allié, ami de tous les peuples qui cherchent leur autodétermination. C'est très important. À la Commission de la citoyenneté au Bloc québécois, on travaille les relations avec les communautés culturelles. Donc, on est là pour vous. S'il y a des choses que vous voulez, vous savez, Mario Beaulieu est toujours là pour vous aussi si vous avez des demandes. Et puis, les valeurs que vous défendez, c'est des valeurs qui sont universelles, qui devraient être acquises à tout le monde parce que sans la liberté, sans le respect, il n'y a rien. Donc, Kabylie debout, Kabylie unie, Kabylie libre, on est ensemble. Le Québec va toujours être votre allié. Je m'appelle Isabelle Dion, je suis la présidente de la Commission de la citoyenneté. Merci, bonne journée. C'est dans le but de maintenir la flamme. راود يقال نشطة وش قراطاس وش قال فيروس وش قال داك سي تو ça n'a rien à voir avec tout ça. Donc l'essentiel c'est de maintenir la flamme. أو ندينيغ يوست تقسيت يسليغ صورات داكا les années 70 اسمي الصغار مولود معمري ثمازيغ في l'université de الجزائر. Donc il y avait tout à fait au début il y avait du monde اللي تساسل الطقس زرقازني يروح نقارن مولود معمري. ومن بعد وفر امزير كنا افونسي دون لو طون تنقاسم شويه الغاشيه تنقاسم التسناره تفهمتي سمي وين كلنا راه نوطرو تسناره دوكا الميزه سميه يدي كورا يون بورغاز اكد مولود معمري ركاز كيف انا الدكتور سيد سعدي يقول هذا واحد ذن تسا اذا لا كلاس اذا المذ ومولد مامي ذا بروفيسور دونك طفنا كني لما كني المغان كومونسا ندير تسوغان شويه ويا الميداني سوغا سور لا كلاس دونك ذاكي سي اون ايدي بور لو مانتيان دو لا فلام ترى سيف دينا كاد نسفدا لو كان نفهم كل سمانه لقد نسنفد لو كان دار 4 ذي 10 ذي 100 ذي 5 ذي 6 مريكا دايور داكساكي لا نساكين قاسك هذا سمير الثلاثي قديد يعني يفو سي ليجيتيم وين يبغى يروح على ثمورث وجادو وراه زرين يزريو ذافو يفو ميد صار لي ما نسن باش تروحوا لنا ثمورث هذا لو كان يدفضح نظرانا انا يمكن قبل الصهر ديما غادي نتاس مي نظرا باللي عطاسي يبغى نداسن ويكوكورا ويوغاد وسي نورمال كيف لا تمثل فوالا دونك قلع ثورة المليون بلينكن انتقد امريكان الديبارتمون اس انتقد ان فافور دو ماك ان فافور دو اكابيلي كي نسمع كان قرا ثورة الماك الشمال 18 متر
Donc, on va aller plus loin. Il va falloir classer le pouvoir et l'État algérien comme terroriste. Nous connaissons l'Amérique du Nord. Les sénateurs, les députés, toute l'approche de la présidence américaine dans le but de pousser à ce que le pouvoir algérien soit classé État terroriste. Et